Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cónibar, 18 tarík, 1 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorár bái SK Ashraful Islam. Keén asón adoror maa bóinain ar bái beradar ól? Acá gorí onorá ze ziyót asó mazé Allah subhanahu wa taalaye onoráre sóiyi salamote raikké bóli. Alhamdulillah, Allar rohómote ar onorár duar borhote Allah añáre becók bála raikké. Bout din foijjonto onoráttun dure accílam. Kissú hazor zoriya onorár hañsé hóbor abororé foóñsai no fari. Hoito onorá dua goijjón de óit fare, Allah Rabbul Alamine onorár dua loiyóre aziya bout din fore social media mazé kissú abasore tulabar. Aziyar video hás gorí Rohingya zatillá bóli bicí important, bicí dorhari. Híin óilde kemfor mazé becá becí guragara fuain ókkol, endilla burá buri ókkol, rastar mazé lot faileyó, endilla oinno zagar lot faileyó, luwai féladde, dóriyoré añzai féladde, kidnap gorédde, endilla becá becí hóbor ókkol zana zar. Ar kissú manúic ókkoloreyó onorár muúntun tulí dóra zaibou. Onorá e manúic iínoré zeçé lot fon éçe dóriyoré sorkaror hañsé gosái dibollá bóliyoré onorár hañsé onuród gorá zar. Onorá dekón de screenor mazé lal uggúa gul dak diyoré ze fuawá dekón, ze manúiccúa dekón, ite óilde fuain ókkol kidnap goríyoré loizagói. Endilla zoñl ókkolor mazé loizai mairdór goríyoré, bicí zulúm ottasar goríyoré, video ókkol bair gorí donor baade nizor maa baforé tuaiyóre kissú thiañlla bóliyoré endilla insaniyot nái de ham ókkol ite goríyoré dahá, ite manúic ókkoloré foóñsai de fuain ókkol dóriyoré. Ite táke de kemp 18 mazé, itará onorá zeddúror mazé lot fon, eddúrottún dóriyoré, baijjaiyóre sorkaror hañsé gosái dibollá onorár hañsé request gorá zar. Ar uggúa zibá onorá screenor mazé dekón, ibá yó óilde fuain ókkol kidnap goré de, dóri loizagói de, ite buk kúalaiyóre, fol cáñziyóre, e dóronor has ókkol iín gorédde, iín honó haze keliyare zaiyóre fol de no, iín fol cáñziyóre e dóronor has ókkol goré, manúicor hátor mazé dóra foijjé mottor endilla fol boni giyé de, fol cáñzi giyé de. Te guragara fuain onorá ziín dekór, iín óilde loigiyói goi, bicí zulúm ókkol gorí, maa bafottún thiañ uddár goríyoré sári diyé de, endilla hóboró zana giyé. Ítallá hoóidde onorá ziín kemfor mazé bocóbac gorón, ó adoror maa bóinain, bái beradar ól, onorá guragara fuain ókkoloré bicí duré zaito nodiyón. Ar endilla oinno zonottún honó manúice zodi rastar hañsé sósa hát diyoré oinno mikká loizaibólla sar, tuáñr maaye dhaker, bafe dhaker bóli hoiyóre loizaibólla sar zodi gilé, fuaindóre nozaibólla bóli hoi maná gorí dibollá bóliyoré onorár hañsé añár torfóttun ekkán aros. Yar baade zibá Rohingya tonzim, Rohingya Solidarity Organization, RSO tonzim asé, ibár mujahid ókkol Arkanor zobinor mazé dhoilla bodhoilla féthul ókkol maredde, ar zaga bozaga mazé maramari ókkol gorér, endilla sóbi ókkol kissú háñçedde, video ókkoló bairé aiccé. Hás gorí onorá zeddúr faron nizor zatir hodún mujahid hísafe onorá dua goríbollá onorár hañsé duar aros gorá zar. Kiyólla añárattún honódin añárar rokto diya sára añára nizor zaga zobinoré nofaiyúm, añára nizor hókoré nofaiyúm, añára fottí ekzonottún nizor decór azadi saité mone hoódde gilé añárattún roktoré diya foribóu, nizor janoré maloré kurbani gorá foribóu. Añára endilla boói tákiyoré terfalor sáni mazé rifuzi zindigi gorí gorí kissú racón dedde, iín háiyoré añárar zindigi endilla noó. Añára hon hálotor mazé accílam, añára ehón hon hálotor mazé, yián fottí ekzone gairot gorí saiyóre kissú báiyain ókkole has gorédde, homsé hom tará loilé añára bekkúnottún dua gorón sa. Ehón añára dua nogoríyoré, itará ki gorédde, itará ki dec loidde, itará endilla zatiré zulúm gorédde bóli hoiyóre, kintu dhoilla bodhoilla hotá ókkol añára dhoilla bodhoilla zagat boói, duanor siñçor mazé boói, honó ham nái, rifuzi kempottún dedde endilla háiddo ókkol hái háiyoré, hána ókkol háiyoré, añárattún somalosona baade ar honó has nái. Zodi somalosona gorédde thaim yíanor mazé kissú báiyain ókkolor taarif goittó endilla gom lage de endilla hotábattára ókkol zodi onorá tuláte tákitam bóli, e báiyain ókkol iínottún aró jozbaye imani gairot loiyóre nizor decólla bóli ham goríbolla bóli muúmikká aró zaibolla bóli aggurohó goittó. Ehón yián nogorí ham goródde iínottú dua, onorár hotá fúnonor zoriya, hotá iín fúnonor, onorá ze somolosona ókkol gorón, iín fúnonor karone taráttunor dua dilor mazé ocánti aái zagói de yían onorá zanon né? Kiyólla hoitó gile, zuúne niki decólla bóliyoré mehénnot gorér, ze báiyainde decólla bóliyoré ham hormoré gorér, hamoré solai loizar, nizor maa bóinaindor bodolaré loibolla hoói, nizor decór mazé azadir sáte soli faribólla bóli hoói, Mog Bormáre maribólla bóli hoóiyoré tíaiyé dé, nizor taráttuno maa bóinain, bái berador ól, attiyo sózon bekkún asé dé yían onorá zanon né? Aziya nizor maa bóinaindor cúk cantire nosai, nizor bondú bandúr, nizor fuañijja aijjar honó ekkán kúci ácire nosai, nizor fottí ekkada ziín nizor cánti accíl, iínoré bad diyóre, aziya nizor decólla bóliyoré mehénnot gorédde, na thaimoror hána fina hái farer, na honó ekkada kúci ácir sáte zindigiré gorí farer, na cúndor goríyoré gúm zai farer. Honó ekkada mazé cánti nái. Éçiyó zodi onorá boói boóiyoré eto dóronor hotá ókkol hoón de gile keén lagibó yían onorá ekká gorí sinta gorí soón. Ítalla hoóidde ó adoror maa bóinain, bái berador ól, nizará kissú gorí nofarileyó nizor hodún zatittún zuún mujahid ókkol nizor decólla bóliyoré ham hormo gorér, tarálla homsé hom dua óile gorón, onoráre yían hoóidde. Ar kissú no. Kintu añára zodi saidde gile añára nizor decór luwa añárattún honó befar ódde no, iín honó ham no. Añára zuddó gorídde óilde gair koum loiyóre, iman sára zati loiyóre, añárattún ekkán alada pawar asé, yían óilde imani jozba. Aziya añárattún imani jozba nái bidai añárattún fissá fúñçi aón foredde. Añára ek górttun zodi ce uggúa uggúa fuaré Allar rasta mazé kurbani goijjí de gile, añára oboicói dec faiyum, incáalla. Añára Allar uore tawakkul goríyoré, Allar uore fottí ekkán biccác rakíyoré, nizor eggúa eggúa fottí ek górttun uggúa uggúa fuaré Allar rasta mazé onorá foóñsai disón. Zodi dec nofaidde de gile, añára buzíyum de añárar imanor durbol. Zodi iman ola, imanor jozba ola, imani gairot asé de endilla de gile, añára 100% dec faiyum, incáalla. Te ítalla aziya bicí lamba hotá hoibólla onorár muntú nosair. Onoráre kissú bídiyo ókkol di, endilla aró bídiyo ókkol, sóbi ókkol onorá dekíban, zibá Ruáingga tonzim RSO asé, e báiyain ókkole hondilla gorí mehénnot gorón de, yían onorá soón. Boóut báiyainde somolosona goríbou, yíanoré fúni nofaríyum añára. Kiyólla hoitó gile, añára zatittún ham goráttu bare zehón paáthi bicí óigiyoi, gurúf bicí óigiyoi goi, hámaka fottí ekzone honó eggúnoré zibá gurúf, honó gurúforé sapóth goríbou bóli honó hotá noó. Zattún zibá fosón lage, zattún zibá bála lage, íbaré sapóth gorér, cómoccá nái. Kintu ekzon arekzonor bodnamoré nogoríba. Zibá néki RSO tonzimot zaiyóre zuddó gorér, ibáyó Ruáinggar fua, ar zibá ARSA mazé zaiyóre zuddó gorér, ibáyó Ruáinggar fua. Zibá ARA zai zuddó gorér, ibáyó Ruáinggar fua. Endilla zibá Islami Mahadottún zaiyóre zuddó gorér decólla hoi, ibáyó Ruáinggar fua. Aró oinno oinno gurúfor zuún báiyain ókkole decór mazé zuddó gorér, iín fottí uggúa Ruáinggar fua. Kintu eçe ekkán bec kom asé de yían, ki bec kom yían, incáalla onorár muntú háiliyó bídiyor sáte hotábattára ókkol hoó zaibou. Toi onorá e foijjonto waitinot tákon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.